ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kau persementa kelan hapdeng gejing Shngain hadin bu Presiden ke Amerika Donald Trump lepoi je gejing sok bat ke Iran kata tangkin ta Shuwa bakan kut kepor ke ba ulabu ya ke Iran. Kedi gejing sok kedi hadin ba ke Pakistan kelalong siang banyakran penbet hapdeng kini ke artli kiri. Ka Amerika kelapan kre banter bom no ya ke Iran hakini keniat kenta belalit no bar ke ap setang di kenta. Henry Shuwa bakapor babu kan kut no kelapoi no syakajing keren yasok. Utram lot ho hagi ex account jong u bu menjur ke jinga sange yasiat ke ba artayo pad hagi ni ke artayo onom le AA ya ke Iran. Klaran jipho teli kendon ki bag le te hapreng jongki beken thop ya ke US kan hab weng no iktem shipai jongka na kathai Middle East haban se bayrot kesan ya ke Iran ban penduk no ikira jongka Security Council hakabe dei bar ke Iran ban pelat no ke jingat linti ke jahat na Strait of Hormuz bat kiwe pat kimat. Hey, up, ruko. Shwa ba finchet da kajo shi kajo ko umpiang balapin don kam. Up shwa, namar kane kakta ya kakot kakya jong fi pat kamariang rukum jo. Da ka bashet da kane ko umpiang kan tau bonjat ki jingpang. Henry, pim day pat bante shanala ne bantang pendo no. Henry, minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban penkala ya kane ko umpiang siya ka biodiesel. Tinamar kata limba ka ruko kakot kakya pat kamariang rukan ktasyo.